Предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев ҫав тӑрӑхри хастарсемпе тӗл пулчӗ. Ял старостисемпе мӗн пирки калаҫнине Светлана Ликимова каласа парӗ. Канашлӑва Шупашкар районӗнчи ял старостисем тата ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Пурӗ районӗпе 184 староста ӗҫлет. Чи асли – 87 ҫулта. Михаил Игнатьев чи малтанах ҫак хастарсене укҫа-тенкӗсӗр хӑйсен ирӗкӗпе ял аталанӑвӗшӗн тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Ял старостисем вара чи ҫивӗч ыйтусене район тата республика пуҫлӑхӗпе пӗрле татса пама тӑрӑшрӗҫ. Сарапакасси ялӗнче пурӑнакан Николай Трофимов газ, шыв пурришӗн тата ялӗнче ҫулсене юсанишӗн савӑнать. Анчах ял ҫумӗнче ҫӗкленекен объект канӑҫ памасть ӑна. Ҫак пирӗн Сарпакасси ялӗ патӗнче прямо ялтан пӗр 400 метрта Мокшино ялӗ тепӗр 500 метр пулать. 24-й Ҫатракасси вара ҫав ялсем хушшинче это Ековата цехӗ строить тӑвасшӑн теҫҫӗ. Пӗр гектар ҫӗр выделять тӑваҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫавна халӑх ыйтать питӗ пырса ӑнлантарма. Мӗнле цех пулать, мӗнле завод пулать. Эсир кӑштах ытларах каларӑр, конечно, виҫӗ ял хушшинче мар, а ялтан аякра вӑл ҫур ҫухрӑм ытларах пулать пуль, а Мукшин совсем инҫе. И тепре, халь стекловата вообще кӑларттармаҫҫӗ. Халь стекловата ҫуккӑ. Вӑл действительно вредно сывлӑхшӑн. Халь ӗнтӗ, если пулать пулсан, пулать пулсан, эп халь еще не уверен, что пулса пӗтет-и, тӑрӑшатпӑр. Ман тӑвас килет, чӑнах. Ял халӑхӗ, вот халь эсӗр ӑнлантарнипе теперь хирӗҫ. 30-35 ӗҫ вырӑнӗ пулатчӗ. Ял ҫыннисене ҫавӑн пекех ҫулсем япӑх пулни те канӑҫ памасть. Ҫавна май пур ҫӗрте те автобуссем ҫӳремеҫҫӗ. Районта пурӑнакансем хушшинче вара республикӑн тӗп хулине ӗҫлеме ҫӳрекен сахал мар. Ҫак йывӑрлӑха татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ, калӑпӑр, Сарапакасси ялӗ патне ҫул тӑваҫҫӗ. Ларура ҫавӑн пекех районти чи хастар старостӑсене дипломсемпе чысларӗҫ.